Congratulations. हाँ, आप पिताजी हैं? हमको लगा कि बड़ा भाई है। क्या एज है आपका? 90। आपका क्या एज है? उम्र क्या है आपका? इतना कम उम्र में यार, आप भी लगता है अराउंड 30, 31। और कौन है टीम में? ये आप, हाँ, हाँ। Nice. Are we helping him? Yes. Jewel. और उसके बाद क्या कुछ हेल्प चाहिए और? सर, मतलब, सर, बस आपका एक गारंटी चाहिए कि वो पढ़ाई को कंप्लीट कर सके। कहाँ में पढ़ना है? वो अभी फर्स्ट राउंड में पूरा मनपसंद का कॉलेज नहीं मिला, तो सेकंड राउंड का अभी पूरा बेस्ट कोशिश कर रहे हैं। कहाँ? जैसे कि एम्स में ही देखता हूँ सर। ठीक है, मैं अपनी बहन से भी बात करूँगा आपको। ठीक है? कम। पिताजी आइए, come, father, come, come, come. Ang le belai no tongthokha, tamoni khe chini raja no aswk chini borok ni bagwi, ani bagwi chongkha aswk. Tamoni hinai je bibhinno porikha ni bisingtwi NEET kaisa porikha o ang chini sudu ST category ni bisingtwi top khaimani se bo aswk tama hinai help rok khaikha, ang bo onek bwkha tongthokha khe obossoi ani mama bai baba bo bwkha tongthokjaknai je chwng chini je backward areas ni phaiwi aswk jora o phaiwi kaisa lama to tubui jora rok tongkha hinkhe onek no kha tongthokha. Khe kisa bwswk mark? Marks khe ani 544, khe all India rank khe phaimani 42,507. Khe aroni Tripura ni merit list hinkhe overall phaio 29, hinkhe ST ni 1. Hwnkhe je tini je nwng mankha khe kubuni salogo onno kuno lukuni bagwi nwng tamo kok kwchangma? Je upcoming generation rokni bagwi sanani muchungma hinkhe pora lekha o norok passion ma tongnai ta, hinkhe je chwng kaisa jaga o dedication rwui aro kha rwsugui chwng jodi obono khai khe obo je khe phano successful wngnai. Khe tei sakno distraction mane nwng oro kaisa samungo nini oro dedication tongphuru hinkhe nwng side ni distraction rokno kisa mane yakarwi tongma khe chao, jemon onek somoi ta tongo mane mobile rok thwngmani hinkhe onek somoi tongo jemon drugs trucks rok omo rok hinkhe omo rok bibinno tei social ni society o tei kwbangma hamya tongo, evil jaga kwbangma tongo. Khe omo rokni kuphulunani bagwi khai norok buma buphani kok rok kaham khe khwnana nangnai, khe teacher rok kaham rok nini jodi sinijakmung tongkhe, okra rok sinijakmung tongkhe, borok nini onek advice namano. Tamoni khe chwng tak je student rok chwng duniya no nusukya kho ta, obono kok kwbwi sajak khe experience chini kom. Khe chwng bomono kaham hamya obono jachai thai chwng kha sisukya kho, khe boni bagwi je experience khai phunukjak, je je lama korojak rok khe borok no sinai bo lama no kaham, bo lama no hamya. Khe advice no chwng sob somoi nai twi tongnai nango, khe tei kaisa khe kosto ni kuno din tamani kiri lachi khar thangma chaya, kosto ni bisingtwi no sopholta phol kaham mannai. Nwng bwswk jotoni hwnba khaigwi kosto khaimani bisingtwi tini omo hai khe? Kosto khai onek no khaikha, ani slai mama baba tei bisi kosto khaikha hinwi hinmano. Chini je ani nok tongmani, nok no mama baba to yakar khwikha. Khe chini ta o jaga o stage phaikha je nok se tongjaknai kwrwi, hinkhe ani kaka kaisa tongo, khe bo onek borok kaham ni, khe boni chakri tongo, khe ba kisa nok rok khe chwng tamo hinai ani chuchu tongo, khe chuchu khe kisa mane 2-3 bosor age laibai thangkha, khe chwng to joint family hisabe tongo, khe bo chwngno mane kisa nai rw tongo jaga rok rwkha hinkhe kisa kaka no bo belai hambai rw hinkhe ani nokni borok rokno borok joto chwngno naima tei hinkhe omoni bisingtwi no sijakha kisa nok se chini kwrwi puila sacrifice aswk jora khaikha hinkhe ma baba ni bagwi omo khe ang belai hambai ma yapharo hinkhe ani bisingtwi joni sanani hinkhe bono je dedication rwma porinai nwng je time aphuru ma porinai nwng je omo hai ang o fix time o porinai boni pore khe ang tei pore manliya ang salsani aswk porekha khanani aswk porekha wngya nwng time ni naikhlai nini topic no nwng bwswk jora pore man nini je content tongmani abono nwng bahai khe pore man nwng bono efficiency bwswk rwi pore nwng 2 ghonta ta achuk kha 3 ghonta ta achuk kha nwng bono twma hino efficiency jodi adha ghonta twi wngkha hinkhe omo ortho kwrwi 2 ghonta khe 2 ghonta bwkha rwsuk ma porinai khe nwng porimani sate sate kisa rest rok ma nanai omo hai rok ang follow khaikha hinkhe hor sal anytime nwng jehetu ang student ba NEET no chesta khai ba hor sal no ma porinai hinwi khe jotono bo omono ma sago. College khe ta ang khai counseling achuk tongo khe counseling round 1 no khe ta je tama hinai historically je past trend no naima twi khe ani je chahida college mankha mo ta phano ebar kisa abruptly competition tough wng thangkha, hinkhe boni bisingtwi kisa chahida college manliya, hinkhe counseling tei second round o achugwi tei waisa chesta khainai hinwi chongjak. Hinkhe asa kori AIIMS mano no, AIIMS kisa mid rok, mid level ni AIIMS rok mano no hinwi asa tongo. Nini bumung? Nini bumung? Ani bumung khe Jewel Tripura. Kami? Kami khai Botuabari, ADC khe Mohini Nagar, ADC village. Nini baba bumung? Baba ni bumung khe Khogendra Tripura, ama ni bumung khai Jorna Tripura. Bai, jara social media nai tongnai rok ebong jara social media thumnai rok no, norok joto sai mano, je Jewel Tripura, tini ani constituency ni bisingo khopjak Mohini Nagar VC o, Botuabari ni. Bo aswk khe talented. To obono nugwi chini TTAADC ni, chini Maharaj ni uansukmani bisingtwi chwng jara omo hai lekha kwrwng, hai khe ba bibinno NEET wngthung, TPSC wngthung ba jekunu, jodi kaham result phaikhe chwng bongno certificate rwo ebong bono financial help chwng khlaio. To thik obo haino chini Jewel Tripura no bo chini Maharaj ni bisingtwi certificate ebong bono chubachu chwng khlaikha. Bobishoto chini bubagra bono kok rwjak je jekunu porikhanio obossoi teibo help khlainai. Chwngbo naio chini TTAADC ni bisingtwi obo hai borokno chwng help khlainai jara chini society hai khe ba chini borok hisabe, jara chini somajni kaham borokno chwng help khlainai. To obono uansugo borokni life o, bini life o jate teibo kuchugo kathwng, doctor porima thwng, chwng obono uansugwi chwng borokni bisingo chwng bini bagwibo chwng nainai. Je obo hai je tini je khoroksa bo sujya to tei ma khe poriwi je tini omo hai khe aswk kuchugo kakha. Aboni tei khe nini tokthai khe tamo sanai sa? Obono ang uansugo je bini porikhanio chwng jeswk phari chwng help khainai, chini bubagra bo help khainai, ebong chwng personally bo chwng jeswk phari bini jephru dorkar nang, chwng bini pase tongnai, abono chwng bono kok rwjak. To obono naio, Jewel ni bobishyot kaham wngthung, bo chini as a Tiprasa wngwi, chini Tiprasani bagwi bobo samung takthung, ebong chwngbo bini bagwi chwng samung oboisoi tangnai. Hambai. Cheque to 30,000 chwng bono yapharkha, chini bubagrani bisingtwi, TTAADC ni bisingtwi. To obono teibo chini CM bo ebong chini bubagra bo sakha, bobishoto porinani jephuru nangnai, aphuru no chwng chubanai. Hambai.